Puilano chini media friends rokno kha kaham yapharo. Chwng tini oro press meet khaina thangwi tongo, ani logio tongo chini ICA department ni PO, Principal Officer, tei khoroksa tongo Sports and Youth Affairs Department ni Principal Officer. Puilano sports ni bedek ni je samung no saklainai. Chini joto football thwngkwrwng ni bagwi kaham koktwma. Chwng TTAADC haphango Tipra Motha phaimani yagulo chwng sports o aswk kheno focus khlai tongo. Chini je sikla chalairokno chwng borokno je baksa kami kami o drugs bai kubulwi tongmano chwng drugs phiyogwi chwng borokno thwngmungni hapharo sochawi borokno sak kaham, kha kaham, tong kaham tei lam kahamno sotonani bagwi je chini TTAADC haphangni bwkhaktwi chini bubagrani naikol phang bai, chini Honorable CM ni twidulmung bai, tini o samung tang bwtang chwng chengna nailai tongo. Tabuk chwng fund je chini oro available kwrwini bisingo phano chwng taklai bisio chwng zonal eba sub zonal borokno chwng fund rohorjaknai. Borok kamio chini amchairogo borok thwngmungno teibo important hinwi borok chini amchaini lukurokno je eba chini sikla chalairokno drugs no tei phiyogwi borokno sak kaham tonani bagwi. Aboni bagwi chwng zone wise, sub zonal chwng taklai fund limited ni bisingo phano chwng borokno khela chengdrop, just borok 5000, 5000 khe joto sub zonal rohorjaknai. Aboni yagulo tei zonal, jono chwng joto zonal no chwng 20,000, 20,000 rohorjaknai. Borok abo tabuk jani jani sub zonal eba zonal o borok o khela no khlaijaknai. Tei chini bebak je instruction tongmani, je format tongmani, abo chini sports ni je principal officer ni bwkhaktwi khlai, chwng joto zonal development officer no chwng borokno pathokjaknai, boni format bahai rok wngnai. Aboni bagwi oboni yagulo bo chwng tei chwng taklai bising chwng TFL chengjaknai abo jephru chini stadium complete wngsiya khon bagwi chwng kisa nasingma tongkha. Aboni bagwi chwng dakti chini stadium complete wngmani yagulo chwng bwskango belai kotor khlai chini sikla chalairokni bagwi chwng thwngmungni je tang bwtang rok chwng chengjak phinai. Hambai. Bahai bahai. Khai chwng joto chwng officially chwng borokno instruction honai. Je din bwkhaktwi. Hingke tabuk tei kaisa tongo chini ICA department. Chini ICA Ni sa tei kaisa hingke sub zonal, sub zonal wise da khela thwngnai. Chwng sub zonal, jan jan sub zonal borok khela wngnai, hingke ah jaga o borok o fund borok use khainai. Hingke zonal bo teisa borok abono use khainai. Rokni bahai bo jaga. Mo hingke just chwng taklai bising just khela chengdrop se hingke alka teisa TFL bo chengjaknai abo bwskango. Abo hingke thanai bisiro chwng jemon grand khe je kotor khe chwng chengma hai, abo khe bwskango chengnai. Teibo chwng kaham kaham news chwng chini thwng kwrwngni bagwi chwng tubui tongo. Tabuk hwnkhe chini ICA department. ICA department ni bwkhaktwi chwng uansukha chini TTAADC haphang agirogo chwng aswk important rijamo nukya, phiyaba taklai chwng jephuru chwng TTAADC haphango phaimani yagulo chwng kwbangma ICA department no bo chwng develop khainani chwng chaitugwi tongo limited fund ni bisingo phano. Aboni bagwi taklai chwng haino hai kaisa chini Tiprasa je drama hamjaknai, je music no hapharo tongnai, je culture no hamjagwi twi tongnai rokni bagwi kaisa kaham news. Chwng taklai haino hai chwng kaisa je ICA ni bwkhaktwi chwng je program khlaina thangwi tongo, kaisa drama ni workshop. A drama ni workshop o chini oro Bharat hani khoroktham kwrwngkuk eba director rok Pabitra Rabha tei Ningombam Jadumani Singh tei Haobam Hemlata Devi. Borok belai kheno kwrwngkuk National School of Drama ni borok guideline ni bisingtwi chini oro TTAADC haphango 25 days ni bagwi chwng workshop narwkha. A jagao joto sub zonal ni je participant khlainai borok eba je muchungnairok, borok chini sub zonal bwkhaktwi kwrwngdi, chini principal officer ni bwkhaktwi chwng joto instruction rohorjak, a jagao bahai bahai khe borok selection khai chini oro participant khlai phainai. Aboni bagwi phainai 22 tarigo chini oro inauguration khlaijaknai. Chini o pandani bisingtwino chwng chini TTAADC hapang bwkhaktwi je participant khlainai borokno oro tongnani chanani khlaiwi chwng kaisa chwng borokno thai rijaknai. A jagao borok 25 days tongwi a jaga borok drama chini je kwrwngkuk je Pabitra Rabha je phatar hani je phai tongnairok je kwrwngkukrok phaiya koi chini o participant khlainaino phwrwngnai. Tei oboni age limit tongnai 18 years ni bising, 18 years ni simi 35 years jora borok o age ni bisingo borok participant khlai mannai. Tai chanani nwngnani bebak chwng TTAADC hapang bwkhaktwi je participant khlainai rokno borokno rijaknai, tongnani rijaknai. Tai hwnkhe omono puila je national level je standard je workshop chini je drama hamjaknai je acting kwrwngno bwkha chwng khlaina thangwi tongo. In future o chwng teibo kaham kaham chini limited fund ni bisingo phano chwng kaham kaham je chini ICA department o chwng tangbo tangno chwng tikhlaina thangwi tongo. Tei chini je participant khlainai borok immediately jani jani sub zonal ni je office o thangwi norok kwrwngdi, norok format aro manwi thangwi bahai bahai khlai norok aro participant khlai phainai. Hambai. Tei swngmung to, jodi drama to kwbangmani tongo, ta short film khainai bo, bo drama no wngo. Borok khe bahai khe Oro kwbangma theme tongnai. Tabo jemon awareness, drama ni bisingtwi kwbangma awareness tongo. Like tabuk chwng kami amchai je specially chwng focus khai chwng je chini drugs no twi. Chini amchai o chini sikla chwrai rok, kaham kaham porijak rok, kaham kaham family borok rok, kaham kaham borok pori tongnai rok, borok tini chwng drugs bai kubulwi borok lama koroi tongkha. O jora bo chwng drama ni bisingtwi phano chwng borokno awareness khlai, borokni bwkhano chwng philwi tesa haino haino kaham jaga tubunani. Obo bo tongo. Tei nwng kwbangma thai tongo, chwng acting ni bisingtwi bo chwng kwrwngkuk wngkha hwnkhe nini acting bisingtwi bo nwng career swnam mano. Kwbangma thaio thangwi. Omo hai khlaiwi bo kwbangma theme tongnai, abo chini officially je chini phwrwngnai tongmani borokni bwkhaktwi no abo instruction manwi thanai. Hambai. Hwnkhe tei kisa swngmung sa, omo khe bwswk jona rok twlangjaknai, jono kunu koda tong? Official tabuk apato 26 participant zonal wise tongnai. Hwnkhe age hwnkha khe 18 simi 35 years jora. Abo bebak je instruction tongmani officially manwi thanai, jani jani sub zonal thangwi norok contact khlaina nangnai. Aswk bisi koloma tabuk da puila omo hai khe. Omono puila, omono puila. Omo chini khoroksa chini je National School of Drama o swrwngjak, boni project na belai kha phurkha, Takhuk Surajit Debbarma, bo je project tongmani bisingtwi chwng bono accept khlai, chwng bono bwskang khlai thangwi tongo.